Hello friends, song sari kaham. Sarik ni kisa lama nongkhor naigana hinwi saichung ba hello. Aro borok bo kwrwi berainani dol rok bo kwrwi bwla hwnkhe. Ahaino ta saichung no lama beraina hinwi nongkhorjak eko chini musuk. Bisingo khai rikha bo khai kwlango ta. Eko omo khai dwkhwi dori ri kwlang thangkha oro o bisingo dai kwlang thangkha bono. Sarik jora tongthok tong tongo nokha si kisa songwi tongo norok no phunukgano. Yango watwi phainai. Yango khe tei sam tongo. Kwbasi nok tolani mai kwkhwrang kwkhwrang phaikha hamwi. Nokni nongkhorya balok sukha ang nok bising mang nok bising mang hwnkhe ba nongkhor nai hinwi kisa nongkhor tongo ta. Bising nongkhorya iko usu jora bara thaya o culvert ni o bwskang jora bara thaya. Selo o mai bisingo se phone rok le o mai hisa ana chini musuk. Chini musuk phung tong ma omo hwnwi. Hwnkhe nobar sip sip sal kisa lem wngkha bwla sarik jora bwla tongthogwi tongkha. Hwnkhe mo khai chini nok lama nukhung. Dol bo kwrwi para o, o jaga o. O para o bwrwi sikla rok tong phano ongkhorya ta, bwrwi sikla tong koi ek jon, haphano borok nongkhorya. Borok nongkhorya hwnkhe sibo siniya ko, ang nobo nukya ko, nobo nukya bwla hwnkhe ang bo nongkhorya aswk, borok bo nongkhorya hwnkhe ba nuklaiya ta. Lama twi gari rok lai tong. O pun. Hei! Omo bong pun nongno. O malik rok pun omo. Omo o malik rok pun. Nokha ni tile rok naidi. Yang khe watwi phainai. Nahari pun rok chai tongkha bongni mai khe hamya kheno o malik rok no pun chai tongkha. Hai de, mai kaham kaham khe ham phaimani. Tei tamo sai kota. Saichungni beraimung ba. Main road iko, main road bwskango sobaijak. Iko borok norokno ang bahai phunukmani friends song. Tei iko bazar khe. Chini bazar, chini nok bai aswk chaila ta. Chini nok oro, oro khe bazar. Mane chini nok khe yango, bazar khe yango ta. Mo borok beraina thangmani phap phai kho. Main road saichung si berai ma tongo se oro elensara tongo si do nani gana. Tongo tong tokha ble lama. Ma khai. Elensara tongkha oro waisa phuru ang kholmani. Ayo, nani gana. Oh, hamphai bai khe ari tam tong, tam rijak oro bo. Elengsa hamphai bai khe iko. Iko elengsa hamphai bai khe oro saboni gola rok tam rok mo. Mwtai rok khai oro bo kimi sio. Oro se ang belai tamo sio. Khe khol paini himla tam mo gola rok. Swngwi yakon se ma khonai. Elengsa hamphai bai khe ko. Musuk tongmaya lama o saichung tang hai tongmani bui muni ya no. Chini nok bwskangni khum iko. Morok khe tamno phunglai kotor kotor kwlai. Mono tam hin khum tok twi da hin. Tei swrapsa khai ang wak ada rinai. Ongkorok ongko ada bo rinai wak ada takhuma dai komorokno ada rinai tei swrapsa khai. Chini nok bwskango tulsi. Mogo jopap khum. Mwtai o rio ta. Hwnkhe ta kaisa phunukgo ang. Kirijak lai suka. Omo khe tam khum hinjak. Omo bo jopap no, bo bo jopap no. Omo khe kwchak jopap. Kirijak lai suka. Jogo hwnkhe yango potibar tongo. Sotro bongor. Sachung tei tamo no amo hai khe video rok khai tongo ta ang. Naithok omo khum tara baji hai wngwi tongo. Hwnkhe omo jobab khum. Oro bo bar tongo. Hwnkhe omo bo jobab no. Kormojak jobab tamo khai. Hwnkhe omo khai kwchak jobab. Omo khe bar sugo, omo belai baro, thik kwna khe baro. Naidi yang oro omo yo. View naithokmani. Takha yango thangkha chumui watwi wanani bagwi. Omo khai tam khumchiri wngkha kolok kolok. Omo khai scenery. Omo khai tam khum sai maya. Omo tam khum sini ang. Omo khai to sephali, sephali, sephali khum. Omo bo khum. Bar toko. Ang khum omo khai to golap moni khai tam hin sai maya ang. Khum naithok naithok. Omo khe ta kaisa khum kuphur omo bo jobab no ta. Naithok omo khai, omo khai chinar bo tongo chini ayang gota ayang nogo. Omo jat khum.